Bienvenue à EVE Online English. Welcome to EVE Online English. Apprenez chaque jour. Learn every day. Rue, Street. coin, Corner. passage piéton, Crosswalk. feu de circulation, Traffic light. trottoir, Sidewalk. arrêt de bus, Bus stop. taxi, Taxi. graffiti, Graffiti. ruelle, Alley. foule, Crowd. frapper, Knock. sonner, Ring. klaxonner, Beep. ronfler, Snore. applaudir, Clap. siffler, Whistle. tosser, Cough. aboyer, Bark. rire, Laugh. crier. Scream. Écrivez-nous à eve.online.english@gmail.com et rejoignez notre groupe WhatsApp ou Telegram en utilisant les liens dans la description. Email us at eve.online.english@gmail.com and join our WhatsApp or Telegram group using the links in the description.